Oˇ, yaꞈ nyi a poˍ a piˇ hk'aw ca nyi sheˍ. A piˇ, a piˇ chehˇ naˉ. Oˇ, maˇ chehˇ la yaˇ. A poˍ teˇ g'aˇ ceh zaꞈ la yaˇ. A poˍ ceh zaꞈ la. A piˇ maˇ chehˇ la poˍ a. A piˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ laˇ. Kanˉ te k'ai ve laˇ. Kanˉ te k'ai ce. A poˍ ceh chehˇ law, ca nyi hk'aw. Teˇ pawˆ leh zuhꞈ kuiˬ teˇ k'oˆ daꞈ law meh. Zuhꞈ sha law. Chehˇ sha laˇ. Awˬ suhˉ g'a chehˇ chehˇ sha laˇ. Chehˇ sha. Boˆ jaˇ meh le. Oˇ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ suh yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ keu peu laˇ leh tcuh shu hpu ma tcuh ve leh a poˍ a yehˬ te laˇ ve yaꞈ. Te laˇ. Yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ k'oˆ piˇ a meh naˉ. A poˍ a yehˬ te laˇ ve yaꞈ. Oˇ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hpu taˇ ehˉ keu peu laˇ leh, ngaˬ chi hk'a dawˇ yehˬ ca te la ve a poˍ. A piˇ k'o maˇ mawˬ law. A piˇ k'o maˇ k'awꞈ la mawˬ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ k'o te caˇ te dawˬ kuiˬ kaꞈ daꞈ la law meh ca nyi. Oˇ htaˇ k'o huˉ kaꞈ maˇ g'a meuˇ a leh g'a te caˇ. Chi teˇ hkui leh chehˇ kuiˬ daꞈ la meh a poˍ a piˇ kaꞈ. Chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Sha, a bon naꞈ peꞈ leh, shu hpu ma vuiˬ tuˬ ve leh ce vuiˬ tuˬ ve, hpu taˇ keu peu laˇ ve Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ lo chehˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ meh. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh g'aw maˇ g'a kaꞈ, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ ve 5 dollar, 10 dollar, 15 dollar, 20 dollar chi hk'e te leh, a ga pawˇ daꞈ leh te peu laˇ pa taw leh chi teˇ g'aˇ ve yoˬ. Chi ve leh te ve awˬ hk'e ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Boˆ jaˇ meh, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ meh teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A piˇ awˬ maˇ chehˇ la, a piˇ kanˉ te k'ai a law. A poˍ teˇ g'aˇ ceh zaꞈ ve law. Awˬ caˇ laˇ, a poˍ awˬ caˇ laˇ. Maˇ meuꞈ laˇ. Awˬ maˇ caˇ laˇ. Caˇ le. Maˇ meuꞈ sheˍ ce a poˍ yoˬ. Teˇ caˇ te dawˬ kuiˬ kaꞈ daꞈ la law teˇ pawˆ leh. A piˇ a law a shaˍ, a piˇ k'awꞈ la piˇ sheˍ. Oˇ, a poˍ a mawˇ piˇ laˇ te leh, oˇ, aˉ boˆ teˇ g'uiˬ, hpaˍ kaˍ teˇ g'uiˬ te leh, oˇ, a miˬ tuˉ tuˬ ve teˇ g'uiˬ piˇ laˇ te leh, a poˍ a piˇ a law a shaˍ meh laˇ. A piˇ a law a shaˍ. A piˇ kanˉ te k'ai leh maˇ k'awꞈ la mawˬ. A piˇ awˬ shu geh kanˉ ca lehꞈ k'ai ve ce. A poˍ ceh te leh shu geh kanˉ te ca k'ai ve, shu aꞈ kanˉ ca te piˇ naˉ maˇ k'awꞈ la mawˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ kaꞈ chi teˇ hkui 5 naˍ riˍ kaꞈ hpaˇ-oˬ. A piˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ sheˍ. Piˇ teˇ g'aˇ ceh kanˉ te ca chehˇ ve, a poˍ k'o to maˇ gaˬ leh. Piˇ k'awꞈ la law, suhˍ pun leh, hk'awꞈ k'ai k'awꞈ la suhˆ tawˆ e laˇ. Suhˆ ca tawˆ e laˇ. Naˍ la yaˇ. Kanˉ te ca jaˇ laˇ. A laˬ aˉ hk'awꞈ aˉ hk'awꞈ. Bon lawˬ piˇ a. Nyi hk'e ngaˬ hui ce a piˇ geh lo la ve le. K'o, a piˇ a k'oˆ piˇ a ve hk'a shuˍ yoˬ. Tcuh a piˇ kaꞈ yawˇ suhˉ teˇ maˇ g'a chehˇ ve chi ngaˬ hui te piˇ a ve. K'o, yehˬ tcuh te tuˬ awˬ pon le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aw lo shu hpu ma vuiˬ ve, loˍ ve teˇ ceuˬ le le vuiˬ tuˬ awˬ pon te taˍ ve chi hk'e ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ suh yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ ehˉ feu laˇ leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ leh, chi shu hpu ma vuiˬ leh chi a piˇ a chi yehˬ te piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh, a piˇ yawˇ kaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ maˇ yaw puiˉ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw g'a hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Gaˇ laˇ te leh htaꞈ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ chaw chi teˇ maˬ aˉ boˆ, chi teˇ maˬ yawˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ pa taw kaˆ jaˇ pa taw, a chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ, k'awꞈ yuˬ piˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chaw hpaˍ kaꞈ, chaw hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ ve a tuˬ k'awꞈ piˇ la ve, Chi k'o aˉ boˆ. Chi aˉ boˆ, aˉ boˆ, aˉ boˆ shehˆ hk'oˆ. Aˉ boˆ shehˆ hk'oˆ leh hk'aˬ hk'e teˇ maˬ. Chi awˬ tcuhˉ te caˇ tuˬ ve piˇ. Ngaˇ shaˍ bawˆ. K'o mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a pi mehˆ maˇ mawˬ pa taw ngaˬ shaˍ shiˍ htaˇ mawˬ vuiˬ laˇ ve, aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve, aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve te maˍ laˇ. A pi aꞈ vuiˬ laˇ ve ngaˬ. Aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o nyi ma chaw te caˇ k'o le. Chi awˬ g'awˆ te chi aˬ miˍ aꞈ ca shaꞈ te, oˇ shaꞈ te. K'o mvuhˇ hpeuꞈ chaw te caˇ k'o mehˆ maˇ mawˬ k'o a pi kaꞈ chi yehˇ, chi yehˇ hpehꞈ ve. Chi mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o chi mvuhˇ hk'a hkui ca k'awꞈ piˇ mehˍ laˇ chi shu la miˬ shaꞈ. Chi shaꞈ ve hk'e te mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ k'o, chaw hpa ehˉ hk'e ve chaw, nawˬ hpa yuˬ leh chaw beh leh, chaw beh leh, chaw beh leh, chaw beh leh chi ceh tawˆ piˇ lawˬ leh, chi oˇ mvuhˇ cha chi hk'e te tehꞈ piˇ a k'o yawˇ chaw aˬ miˍ loꞈ e chehˇ ve. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ la k'o mvuhˇ nyi maˇ cawˬ k'o k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh aˉ hk'aw chi k'uˉ kuiˬ cawˬ ve piˇ nyi oˇ k'uˉ a leh paw hpehꞈ ve mehˍ laˇ yehˬ. Nyiˉ toꞈ g'a ve chaw nyi, chi aꞈ nyiˉ g'a te, chi aꞈ nyiˉ k'o, nyi, chi aꞈ nyiˉ kaꞈ hpehꞈ ve, nyiˉ suhˍ kaꞈ chi aꞈ nyiˉ suhˍ yoˬ. Chi k'awꞈ nyiˉ k'o k'awꞈ suhˍ yaˇ. Chi a yaˇ nyiˇ, shehˉ nyiˇ ceuˬ, chi shehˉ ve teˇ ceuˬ, chi hpawˇ ve teˇ ceuˬ, chi nyiˇ nyiˇ leh kaꞈ te, shehˆ ceuˬ, shehˆ ceuˬ cawˬ laˇ. Teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ, shehˆ ceuˬ, awˇ ceuˬ, chi awˇ ceuˬ. Nyi nyi piˇ ca nyi nyi, nyi peuˬ nyi nyi, teˇ hk'a nyi, nyi nyi, teˇ hk'e k'awꞈ nyi nyi, teˇ hk'e, teˇ hk'e kaꞈ, daꞈ jaˇ. Chi awˬ maˇ yehˇ loˍ, chi awˬ shu yaˇ ehˉ liꞈ guiˇ tuˬ, teˇ hk'e k'awꞈ nyi nyi, chi teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la laˇ k'o chi aˬ miˍ mvuhˇ cha g'a k'aw piˇ mehˍ laˇ. Chi mvuhˇ cha hkui hk'a te tehꞈ piˇ k'o yawˇ aˬ miˍ shaꞈ hkui chehˇ ve. Aˬ miˍ maˇ cawˬ laˇ k'o chaw shaꞈ leh maˇ biˇ laˇ k'o chi shaꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi oˉ k'oˍ shiˍ shu ehˉ geh cawˬ hehˉ chi oˉ k'oˍ shiˍ k'o, shaꞈ gaˇ k'o chi yaꞈ shaꞈ ve, chi chi k'oˆ maˍ laˇ. Nawˬ a te nyi ca shaꞈ gaˇ k'o le, te maˍ laˇ. Nawˬ te te maˇ shiˍ la dawˇ leh, nyi a te teˇ hk'aˇ lo yawˇ hk'aw cawˬ ve, chi awˬ hk'aw cawˬ ve chi, chi teˇ hk'aw mehˍ, chi teˇ hk'aw, chi nehˇ ve teˇ hk'aw mehˍ. Uiˍ jaˇ teˇ maˬ maˇ heˆ, chi ve teˇ maˬ. Teˇ kaꞈ nawˬ chi, chi nehˇ ve chi yuˇ keu, yuˇ keu, chi hk'aw chi nehˇ hk'aw, hk'aw hk'a te yuˇ keu leh, te yuˇ keu leh oˇ aˬ miˍ aꞈ ca shaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. Mvuhˇ cha cha k'o chi aꞈ shaꞈ, chi ve aꞈ shaꞈ. Yawˇ, oˇ ve te leh, aˬ miˍ, oˇ ve te leh yawˇ, mvuhˇ cha hk'a dehꞈ k'awꞈ tcuh. Hk'e te leh mvuhˇ cha maˇ cha laˇ k'o chi ve aꞈ ca shaꞈ e laˇ. Mvuhˇ cha cha htaˇ k'o chi, chi shaꞈ kaꞈ g'a, chi maˇ shaꞈ, mvuhˇ cha cha htaˇ k'o chi maˇ yehˇ-oˬ. Hk'e te shaꞈ g'a ve, chi bawꞈ suhˉ yuˬ laˇ ve chi, hk'e te leh nyi a te, oˇ gaˇ k'o yaꞈ nyi oˇ te a laˇ. Hk'e te leh, mehˆ hkeh jaˇ le. K'awꞈ caˬ tuˬ g'awˆ gaꞈ k'oˆ yawˇ ve doˆ tuˬ ve, k'oˆ laˇ gaˇ cawˬ a yaꞈ piˇ kaꞈ, a piˇ awˬ tawˇ hk'a dehꞈ maˇ yaw puiˉ law le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ hk'e kaꞈ a piˇ hk'e k'oˆ piˇ-a. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ k'oˆ piˇ, g'a ga laˇ ve Kaˇlaˇ hpu mvuhˇ miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, g'a bon naꞈ piˇ k'oˆ leh hk'e k'oˆ piˇ-a. A piˇ yawˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ law ce hk'e kaꞈ a piˇ yawˇ k'oˆ leh awˬ bon jaˇ ce. Kaˇlaˇ hpu mvuhˇ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ. peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ tehꞈ a piˇ htaꞈ bon hk'oˆ lo hk'e, a pu kaꞈ nyi maˇ juˇ gaˇ sheˍ law le. Mvuhˇ hpawˇ k'o aˉ bo hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ a pawehˇ laˇ leh leh teˇ g'uiˬ teˇ hkawˇ, a pu a bon lawˬ a piˇ shaˍ. A piˇ shaˍ, bon lawˬ laˇ mehˍ laˇ. A pu kaˆ jaˇ teˇ nyi aˉ bo hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ naˍ a pu mvuhˇ hpawˇ k'o laˇ. Bon lawˬ shaˍ, mehˆ cawˆ mehˆ cawˆ bon lawˬ laˇ. Mehˆ cawˆ, mehˆ cawˆ, G'uiˬsha maˬ yaˇ paˍ chi yaˇ maˬ G'uiˬsha leh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ chi awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ piˇ leh, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˬ chi cawˬ chehˇ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ Awˬ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ paˍ hk'a lo chehˇ sha la leh neh la piˇ-oˆ. Teˇ caꞈ maˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ la leh hk'a dehꞈ k'awꞈ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh, bon naꞈ piˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ ve a naˍ htaꞈ k'oˆ meh piˇ ve, yawˇ hk'aw cawˬ g'aˇ nuˇ k'oˆ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ hk'a piˇ ve, a pu G'uiˬsha yawˇ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ piˇ ve yawˇ ve naˍ htaꞈ hk'a piˇ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ bon naꞈ piˇ leh k'awꞈ juˇ hk'a gaˬ ve k'o hk'a dehꞈ kanˉ hk'a te caˇ tehꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Shaꞈ shaˉ piˇ sheˍ, G'uiˬsha ve k'awꞈ piˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ ve a bon naꞈ piˇ ve a naˍ g'awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'a piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ. Bon jaˇ mehˍ, k'o kaꞈ chehˇ sha piˇ ve shaˍ, sha piˇ mehˍ, bon laˇ. Yawˇ a pa maˇ yaꞈ teˇ daꞈ na te laꞈ sheh caˉ daꞈ na, bon jaˇ ve shaˍ, bon maˇ maˇ na piˇ. A pi tcuh yawˇ, a pi tcuh, yaꞈ nyi yawˇ mvuhˇ cha maˇ g'a k'aw leh maˇ toꞈ law hk'a dehꞈ, chaw mvuhˇ cha hk'a dehꞈ k'aw maˇ k'o yawˇ maˇ toꞈ piˇ. Awˬ g'aˇ maˇ heˆ shiˍ yawˇ maˇ awˬ suhˉ leh le yuˬ la geh leh, chi a pi hoˆ a ve laˇ tcuh taˇ. A pi hoˆ a ve laˇ tcuh. Hk'a naˬ shaˍ ve le. A miˬ maˇ cawˬ sheˍ. K'o yaꞈ puiˉ a, yaꞈ puiˉ nawˬ a pi nawˬ yehˇ gaˇ k'o mawˇ shu geh ca shaꞈ kaꞈ hpehꞈ a. K'oˆ ve awˬ caꞈ te leh le. Te leh nawˬ maˇ yehˇ lawˬ sheˍ k'o chaw pawehˬ mvuhˇ cha k'aw kaꞈ hpehꞈ.